Betty untuak mah. Yan, itu bantuaknyo, tapi gaya sok kayo. Ah, apo je, Betty? Jadi, kalian sorang, kalian kan punyo anak. Sok mancaramahan urang jan lai. Kami bukan mancaramahkan. Kami kunjuangan urang tu doh awak sanduang. Betty basuah piriang siko. Main wak lah. Betty basuah piriang lu. Piriang Betty beko iyo cari ka siko. Ma nak den boi si Dian tu. Eh, sudah lah cuci piriang, main wak lah. Lah, lah. Oh. Ah, tibo ni bala tu ah. Injak aja lantai, lantai zilo lah tu. Terus sebuik bala. Wah, laki-laki semua cewek polisi. Dari ma Ica ko? Dari Padang. Anak sia lo pulang dari rantau tu? Kayak anak si Betty untuak mah. Yan, itu bantuaknyo, tapi gaya sok kayo. Ah, apo je, Betty? Jadi, kalian sorang, kalian kan punyo anak. Sok mancaramahan urang jan lai. Kami bukan mancaramahkan. Kami kunjuangan urang tu doh awak sanduang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah pulang nak kuliah, Nak? Alah. Siap ujian. Iyo. Minta balanjo. Duduak aus kalua. Ya, koko mangecek urang je. Lelang pangecekan urang dan. Pandai lo barang bakecek andan. Siapa lah kau dirasong-rasong urang? Tolong aja-aja, den gadang daripado ang mah. Cak pulang den lai, banyak karajo den pagi tu. Urang dalang den tangan mangecek. Awak lo dikecek dalang bantuak aja samo kek kaduonyo ni. Dak tantu dek untuang doh. Angkok den deh. Yo lai. Dek aja baduo bala tu mah. Ma, gara-gara anak Ian bacakak samo duo urang. Tadi alah bacakak, eh. Duo jam dulu.